Цӕгат Ирыстоны райдайдзысты исын ног киноныв «Один». Уый тыххӕй нын радзырдта сфӕлдыстадон къорд. Кӕртимӕ тох, хӕстон архайдмӕ бӕхты дугъ, сценарий ныффыста Джусойты Мурат. Йӕ бындурыл таурӕгъ. Незаманты чи цард, ахӕм хъайтартӕ Уттан, Кришна, Будда. Сӕрмагондӕй Уттан стӕры цӕгатмӕ куыд ацыд, уый тыххӕй. Сценаристты фӕнды равдисын, индоирайнаг дуне ирон фольклоримӕ куыд ӕнгом баст у, уый. Киноныв исын райдайдзысты 2002 азы райдиан. Ныридӕгӕн уал систой тизер. Бацӕттӕ йӕм кодтой каскадерты труппӕ Уртаты Эльбрус сӕ разамонӕг афтӕмӕй. Бӕстон ныв сисынӕн хъӕуынц фӕрӕзтӕ, уыдонӕй та проектаразджытӕ сты къуындӕг. Кинонывы исдзысты Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Сау денджызы был. Хъаздзысты дзы ирон актертӕ дӕр. Сӕйраг режиссер Дзусты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проект хъӕуы Цӕгат Ирыстоны кинематографийы сӕндидзынӕн. Дело в том, что в советском кино Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ советон кинойы дӕр, уӕрӕсейаг кинойы дӕр ис ахӕмтӕ, куыд Александр Невский, Петр Первый. Мах национ хъайтартӕ та никуы ӕвдыст цӕуынц. Уый тыххӕй мӕ фӕндид, ахӕм киноныв куы фӕзынид, уый. Цӕмӕй нӕ фӕсивӕдӕн фадат уа йӕ истори ӕмӕ эпосимӕ базонгӕ уӕвын, нӕ фыдӕлты цардыуагимӕ дӕр. Бирӕ цыдӕр фӕндтӕ мын ис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ивджысты уыдон нырма. Бон-изӕрмӕ бадын, ныв кӕнын, ныртӕккӕ ахуыр кӕнын, кинотӕм кӕсын, статьятӕм кӕсын. Мӕ фылдӕр мӕ фылдӕр темӕтӕ фӕзыны, кӕсын абадты нӕ сагат ӕфсымӕртимӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕнды ацы хъуыддагы дзӕбӕх рӕсугъд бавналӕм, мах сау фарсын ацы хъуыддаг рауайӕд.